tónlist. Frábært stöf. Ég var að semja þetta lag hérna áðan. En til þess að einhver annar geti spilað það, þá þarf ég einhvern veginn að pakka því saman og tróða því í lítinn pakka. Eða breyta því í einhvers konar straum af upplýsingum sem ég get síðan beinustu leið í hausinn á einhverjum öðrum. Eða kannski get ég þýtt það yfir einhvers konar tungumál. Skrifa það niður á blað og einhver annar getur svo lesið það. Heyrðu nú mig, þetta bara ekkert svo galin hugmynd. Lagið mitt byrjar á þessum tón. Hvað ef að við táknum þennan tón með svona kúlu? Ok, þetta er ein nóta. Næsta nóta væri þá... Og svo var það þessi. Ok, wow! Þetta er snill. Ef nótan er há, þá fer hún upp. En ef hún er djúp, þá fer hún niður. Það eina sem okkur vantar er einhvers konar fast viðmið sem getur sagt til hvort að nóta sé fugl eða fiskur. Eins og línan, þar sem að himinn og jörð mætast. Eins konar sjóndeildarhringur. Aha! Þetta er frábært. Wow! Ef við verum með eina línu, þá getum við skrifað 1, 2, 3 nótur. Og svo ef okkur vantar fleiri nótur, þá bara notum við fleiri línur. Það er í rauninni til endalaust mikið af nótum. Svo líka til nótur sem við heyrum ekki einu sinni. Nótur sem eru svo háar að þeir eru fyrir utan okkar þjónustusvæði. Svona eins og hundaflautur. Sem við blásum í en heyrum ekki neitt. En hundarnir heyra vel í þeim. En síðan heyra börn líka betur en fullorðnir. Því þegar við eldumst, þá minnkar þjónustusvæðið okkar. Þess vegna heyra amma mín og afi ekki hátíðni suðið í ljósakrónunni sinni. En það getur gert mig alveg vitlausan. Víðs vegar Evrópu eru notaðar svokallaðar unglingafælur sem gefa frá sér hátíðni suð í sjoppuandirum á kvöldin til að unglingar nenni ekki að hanga þar. En það þýðir ekkert fyrir okkur að vera með svona margar línur. Af því að við ætlum ekki að nota svona margar nótur. Svo líka til heill hellingur á lögum sem við getum spilað með 3 nótum á einni línu. Til dæmis og svo ef ég bæti við annarri línu, þá get ég spilað fleiri lög. Þetta er algjör snilld! Nú þarf ég bara að athuga hvort þetta virki með öðrum. Og nú getið þið prófað að spila eftir nótum.